Sistim karajo kawan ambo lah samo jo tukang lodes, samo jo tukang olah. Nan paralunyo makan, nan paralunyo iduik, nan paralu, entahlah. Ado nan tukang tangkok, ado nan tukang gertak, ado nan pura-pura elok. Ah, tu beko ado nan tukang bantai. Ah, pihak-pihak nan kanai bantai, ndak bisa doh lai, namo ajo tukang lodes. Lah. Ah, tu beko lah giliran masuak beko ka dalam lubang kan. Nan paralu masuak ka dalam lubang sabanta, nyo pai lai. Ah, nan pihak-pihak nan picayo lai yakin indak, sabalum tanah tu panuah diisi, hanyo rato-rato mereka tu sanak. Nyo sampai masuak peti je nyo. Masuak peti tu ka dalam tanah kan. Ah, tu nyo cangkua tanah agak sacangkua duo cangkua. Lah nyo pai lai tu. Ah, kaluarga nan tingga ndak lo baraka doh. Ha? Bukak liak, bukak liak, ah, tu makaman jo caro biaso. Oh, nan wakatunyo sabalunnyo maningga, nyo kan ndak bagai-bagai je doh. Ha? Urang tu nan mangeceknyo mode tu mah. Ha, kaluanyo dari peti tu, ha, puannyo jo pamakaman syariat liak. Mode tu. Kan alun panuah gai tanah diisi doh lai. Apolagi dikubuan tangah malam kan. Ha, kalau ado apo-apo, tunggu bisuaknyo. Rekam capek. Ha, tunggu bisuak. Panggia wartawan saluruahnyo, mode tu ah. Kok ado apo-apo jo jenazah tu. Lah, itulah tips dari ambo nyo sanak. Terima kasih. Selamat datang di channel YouTube Andi Khalifah Minang Manusiawi.